dostał 3 razy w pysk. Wiecie, wspomniał mi się jeden wicny fal. Do szule smycyli zawdy mleko, albo od Jądercyny ze Krojckiej, albo od Kaczmarkowej ze Legienickiej. Jak ci to tam smycyli, to już jest inszo poragalo, bo czasem to i my, co by ino wykuglować się od lekcjów, chłopcy szpikole, zarostki szli po 8 do mlecarni potekany z mlekiem. Ja ino bo czasów ruskiej sik przyjechał formon, że maluśką rolwagą kierociągnął gryfny, fajlisty ejzel. Ta fura sztopła kole naszej szuli, kole mojej 17, kole taki, wiecie, feuerplumpy. Stary formon poszedł do szule, a my jak to zawdy syncyska napoczli mierzić, napasztować, szkubać, tyrpać tego biednego ejzelka przy ojku. I no jeden synek, Michał od Hajmanki, stał ci z kraja i nie szczerował ci tego zwierzoka. Łolos przylazuje ze szuli, ten formon łoze zielony jak 100 diosków i dawaj tyrać ze bicyckiem, ze takim korbaczym za nami, co będą po tych życiach wyszczylać. My czytali, śmigali, kaj w to mógł, i no ten śmilimok Michał od Hajmanki stał przy furze, bo myślał, co jest niewinowaty. Przeca on tego ejzla blank nie szczerował. I dostał od kuczera fanga bez pychu. Ani nie doczkał, co by on go nie prasknął z drugiej zajty, ino zaroski pitnął drap do szule. A tam ci się we dźwierzach wrąbał we naszego księdza Wale, we tego kapelonka od katej musu. Co za grundelok i szus zecia ten synecku, wrzesknął ten kapelonek i prasnął ci go juzać bez pysk. Stejnieł ze ślimtany w polu Michał na słody, ginał szczęści się ze naszym rektorem Balcarkiem. A coś to tak wrzeszczy schobycie w to ze skóry obdzierał, łochętolu, pytał go się ten rektor. Abo wiedzą oni, abo wielbo ksiądz kapelunek mazli mnie bez pysk, mazli mnie, a jo przecież temu ejzlowi blank nic nie zrobił. Wystękał Michał i dostał 3 roz sznupa po fresie. Oj, więc Pnioków.